algo chévere. ¿Por cuánto veces estoy en la vida? No sé. Yo hasta ahora yo estoy sorprendido. O sea, salí sin querer queriendo algo chévere. Sin querer queriendo salir a ver. Nunca en la vida. Mira, con tanto. ¡Maestro! Sí. Nubes negras sin ti. Sí. Juanjo, bacano, ¿no? Nubes negras sin ti. Yo me acuerdo cuando aprendí a manejar Chaco, puta, me sonó en la cara bien.